Hadirin hadirat kaum muslimin, kaum muslimat rahimakumullah. Tidak terasa, 7 menit kita sudah meninggalkan jam 9 malam. Tibalah pada acara inti kita pada malam hari ini, ceramah umum keagamaan yang akan disampaikan oleh Yang Mulia Doktor Kiai Haji Khalilur Rahman, SH, MSi, pengasuh Pondok Pesantren Masratul Huda, Panempan, Pamekasan. Kepada beliau kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, abdihi wa rasulih, wa ala alihi wa ashabihil mujahidina fi nahjihi wa sabilih, wattabi'ina wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, ashabal fadilah, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para alim ulama sè sami-sami hadir neng è malem samangkèn, wabil khusus salèrana Kiai Haji Bukhari Akhyar. Beliau adalah Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Larangan. Wabil khusus jhughân Kiai Haji Abdul Rasyid Sufi, wa nakhussu bidzikri jhughân Kiai Haji Ahmad Mukhlis, Kiai Abdullah Sajjad dari Pondok Pesantren An-Nuqayah, Guluk-Guluk. Wa nakhussu bidzikri Kiai Haji Bahri Khazin, sareng sadhâjâ para kiai, para masyayikh sè sami-sami hadir, para nyai sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nyo'ona sapora, para masyayikh bân para nyai, ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttong tanpa mengurangi rasa hormat sareng ta'zim. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, langkong-langkong Bapak Kepala Desa sareng sadhâjâ perangkat dhisa sè hadir neng è malem samangkèn. Ta' katinggalan terutama sadhâjâ para asatiz, para ustazat, tenaga pengajar di lingkungan Pondok Pesantren Sabilul Huda sè bhâdhân kaulâ hormati. Para auliya'ut thalabah, para wali santri, wali murid, orèng seppona santrè, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng kita sadhâjâ ngatorraghi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn, dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èkarsa'aghi kèngèng rahmat dâri Allah, bisa areng-sareng hadir dalam rangka Haul Masyayikh sareng hari ulang tahun ke-405 tahun, sekaligus haflatul imtihan sareng wisuda Qur'ani yang ke-11. Yang kedua, ghi kalèbâtta kan padâ, tolèsanna padâ. Dhâddhi bâk bur-cambur, bur-cambur ka-11. Mon kennèng baca 11, pondhuk ollè bâthè. Dengan iringan doa, moga-moga kalabân hadirra dhân kaulâ bân panjhennengngan neng è pangajiân malem samangkèn, dhân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng ghiliyân fuyudhat, kèngèng ghiliyân barokah dhâri para bhuju' sè ampon mendahului kita, terutama para bhuju' sè bâdâ neng è Bengkonèng, termasuk jhughân Bhuju' Madarik, termasuk jhughân bhuju' terros ka attas, sè insyaallah beliau minas shalihin, saèngghâ nalèkana dhân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng barokana para bhuju' sè minas shalihin, insyaallah akan berpengaruh positif dâ' ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, Haul Masyayikh yang ke-405 taon. Èmolaè dhâri sèra nèka? 405. Bhuju' Ismail. Alhamdulillah. Èbitong dhâri Bhuju' Ismail 405 taon ka samangkèn. Sè insyaallah nalèkana 405 taon sè tapongkor, situasi ampon jhâu bân samangkèn. Mungkin 405 taon sè tapongkor, alat komunikasi panèka ghi' sama sekali masih belum ada. Transportasi panèka jhughân ala kadarnya, mungkin berupa dokar, tapè insyaallah mon 405 terros ka dokar, ngara ghi' tadâ' ngara. Transportasi skuter. Skuter panèka soko apoter. Saèngghâ para hadirin, para rabu, masyayikh sè 405 taon sè tapongkor, insyaallah ta' patè tapangghi sareng maksiat, ta' patè tapangghi sareng dekadensi moral bân èn-laènna, karna masa ketika ka'dissa' panèka masa masih belum tersentuh oleh kemajuan. Panèka sè èholèn sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan. Moga-moga fuyudhat barokah dhâri para masyayikh bisa aghili ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin, Allahumma amin. Dhâ-tandhâna bahwa para bhuju' sè hidup neng è zaman-zaman lambâ' panèka, para hadirin, para rabu, biyasana ngangghuy istilah. Ta' nyebbhut asma, tapè ngangghuy persemmon. Padâ bân neng è Sentol, è Sentol panèka bâdâ Bhuju' Sampèyan, èngghi. Lerres. Buru ajunan, korang tèngghi mon sampèyan. È Sentol panèka bâdâ Bhuju' Ajunan, pas bâdâ polè bhuju' napa? Bâdâ Bhuju' Ajunan, pas bâdâ polè bhuju', lerres èngghi, Bhuju' Tèdung. Artèna nyamana bhuju'-bhuju' lambâ' panèka tidak menggambarkan nama asli. Aponapa sabâb? Karana bhuju' lambâ' nalèkana majâgâ pesantren panèka lebih melibatkan masyarakat, saèngghâ sè èsebbhut panèka dhisana. Pondok Pesantren Genggong, Pondok Pesantren Tebu Ireng, Pondok Pesantren Sukorejo, Pondok Pesantren Banyuanyar, Pondok Pesantren Guluk-Guluk, yang ditonjolkan nama tempat. Panèka ada filosofi, panèka bâdâ ma'nana. Ponapa ma'nana? bahwa pesantren pada masa lampau panèka lebih mementingkan pembauran sareng masyarakat. Sehingga masyarakat dengan pesantren tidak ada batas. Nah, sehingga lebih dekat kepada nama-nama kemasyarakatan. Bahkan neng è Sampang, è Sampang panèka bâdâ Bhuju' Palèngghiyân. Dhâddhi nyamana dhisa, Dhisa Palèngghiyân, pas bâdâ Bhuju' Pasarènan. Nyamana dhisana Dhisa Pasarènan, èngghi mungkin bâdâ sejarana dhâri bhuju'-bhuju' lambâ'. Panèka sè èholèn sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan mènangka hormat kita dâ' ka para salafunas shalih. Hormat kita dâ' ka bhuju'-bhuju' lambâ' yang hidup pada beberapa ratus tahun yang lalu. Para hadirin para rabu sè sami-sami molja, bhuju'-bhuju' dhân kaulâ bân panjhennengngan panèka yang mahal bukan hanya ilmunya. Sè larang bânnè ghun èlmona, tapè sè larang kearifannya. Arif dan bijaksana. Panèka bhuju'-bhuju' lambâ'. Sehingga karena arif dan bijaksana, maka menyebarkan dakwah Islam panèka tanpa adanya penentangan dari masyarakat. Contoh, Sunan Ampel. Sunan Ampel panèka, para hadirin hadirat para rabu, di dalam sejarahnya panèka Sunan Ampel memberantas kemaksiatan dengan cara bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Bahkan di dalam sejarah panèka èsebbhuttaghi bahwa Wali Songo panèka, para hadirin para rabu, mon ta' kalèro Sunan Kalijogo, Sunan Kalijogo panèka memberantas sabung ayam tidak dengan pakai surban, tidak dengan membawa tasbih, tidak dengan memegang Al-Qur'an entar ka sabung ajâm, bahkan memberantas sabung ajâm dengan ngeppè' ajâm kèya. Padâ ngeppè' ajâm sabung. Kaangghuy ponapa? Dhing la dâpa' ka arèna sabung ayam, panèka Sunan Kalijogo ngoladhin. Ngoladhin orèng nyabung, panèka para hadirin para rabu, dhing ampon marè nyabung, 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 pon ètemmo pasèra sè unggul. Sunan Kalijogo pas madhâbu, "Sekarang tiba saatnya ayam sabung saya, barangkali ada yang berani. Untuk yang berani, saya kasih hadiah sekian." Hadiahna bânnya'. Jhâ' sakèng mangkèn mungkin 10.000, 10 juta. Sehingga cokop menggiurkan. 10 juta atabâ bahkan 20 juta. Tapè dhâbuna Sunan Kalijogo, "Mon dhâggi' kala ka tang ajâm, mabâdâ perjanjian hitam di atas putih, mon mennang ka tang ajâm ollè 20 juta, mon kala ka tang ajâm ambu jhâ' nyabung." Panèka taktik dakwahnya Wali Songo. Alhamdulillah, sabbhân sabung sè asabung bhâreng ajâm sabungnga Wali Songo, alhamdulillah kala. Ajâmma Wali Songo mennang terros, karena tidak pernah terluka. Ta' pernah ècapo' loka, ta' pernah kala. Ghulâ yakin anapa ma' ta' pernah kala, insyaallah ajâmma panèka marè èjâzâ. Insyaallah ajâmma panèka marè èènomè aèng hizib. Hizbus Sakron, Hizbun Nasar, jâzâ'ân berlipat-lipat èbâghi ka ajâmma Sunan Kalijogo panèka. Mon samangkèn la ta' patè osom. Jâzâ'ân ponapa? Tasè' Mèrèng, Songay Rajâ, Kajuwân Rajâ, Binggulan, Kaum Sèbu, Hizbu Arba'in Al-Kaf, Hizbu Bitai Towet, Jalmahat, bân èn-laènna, bân èn-laènna. Panèka sè èparèngaghi ka ajâm, sehingga begitu èsabung, ajâmma mennang. Alhamdulillah. Mangkèn jâzâ'ân la ta' patè laku. Terakhir, ghulâ sè enga', jazaan sè laku nalèkana Ninja. Dhâddhi, nalèkana Ninja, bâdâ sabellunna Ninja jhughân Petrus, penembakan misterius. Dhâddhi, masa Ninja, masa Petrus, penembakan misterius, lambâ' bânnya' orèng ètèmbak pas èpanyandher ka kaju, ta' ètemmo jhâ' pasèra sè nèmbak. Panèka buru bânnya' orèng ajaza. Ghulâ enga', samalem neng è compo' ghulâ sè ajaza ka ghulâ, panèka sampè' pèttong trek, 10 trek, pernah 15 trek, bhâreng amplop panèka. Dhâddhi mereka ajaza. Anapa ma' ajaza? Kabâdâ'ân ta' aman. Dhâddhi karena kabâdâ'ân ta' aman, mereka ajaza. Alhamdulillah. Cokop, anu, cokop, napa nyamana, menggetarkan. Dhâddhi bâdâna Ninja, bâdâna Petrus. Tapè begitu Ninja, Petrus aman, Ninja aman, jazaan ta' patè bâdâ. Sampè' ghulâ kadhâng terro adu'a, "Ghustè, padâtengngaghi polè Ninja. Padâtengngaghi polè Petrus, penembakan misterius." Ma'lè masyarakat abâli ka du'a, abâli ka jazaan. Alhamdulillah. Lha mèlana ngèrèng, lampa salafun shaleh jangan ditinggalkan. Ghulâ bân panjhennengngan kalau mengkaji sejarah para nabi dan para rasul, para nabi dan para rasul oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè mukjizat. Para ulama-ulama lambâ' èparèngè karomah. Itu apa artinya? Ulama-ulama samangkèn jangan lupa sejarah ulama dhimèn. Sanajjân sudah intelek, sanajjân sudah apa napa nyamana zamannya era teknologi canggih, jhâ' sampè' kaloppaèn, kodhu andi' du'a kajonilan sè orèng laèn ta' andi', yang itu termasuk karomah karena èkaandi' sareng para ulama. Dan ghulâ ta' onèng, Kè Mukhlis panèka bâ' napa ra-kèra du'a sè mandhi, sè karomah? Napa, Kè Mukhlis? Hah? Ta' la-bâlâ, karna lakar tadâ' sè èkabâlâ. Lha, panèka artinya tersirat seperti itu. Para nabi, para rasul, dakwahnya dipermudah oleh Allah karena disertai dengan mukjizat. Nah, para ulama torè sambi nyarè aghângsè, wiridan, saèngghâ mon bâdâ orèng hamil, ompamana, mènta du'a, bâdâ sè èjhuluwaghiyâ. Mon bâdâ orèng sakè', mènta barokah lèbât aèng, bâdâ sè èsemburraghiyâ. Terserah. Bisa nolès nyamana Ashabul Kahfi. Pasèra'an nyamana Ashabul Kahfi? Na, sèra'an. To-poto Bengkonèng panèka kodhu apal nyamana Ashabul Kahfi. Panèka para hadirin, para rabu sebagai penguat untuk dakwah. Dinalèkana bâdâ orèng mènta aèng, pottrana songkan, èsemburraghi, èènomaghi, alhamdulillah, bârâs. Panèka kodhu andi'. Kèng mon ta' ahli, jhâ' kor-sokor nyembur, bahaya. Ghulâ sampèyan andi' majhâdhi', kèng ta' nyebbhudhâ nyamana, è Bârânyar. Bâdâ orèng mènta aèng, èsembur, marè èsembur palèman, èènomaghi, alhamdulillah, matè. Akhèrra pas masyarakat ngoca'aghi, masyarakat ngoca'aghi, "Sènga', mon mènta'a du'a barokah jhâ' ka kèyaè rowa, arapa? Matè." Lha, panèka keahlian-keahlian, sekalipun tadâ' è dâlem Al-Qur'an parènta kaangghuy ngamallaghi asma-asma sè mandhi, panèka harus kita lakukan karena ponapa nyamana istinan, ngala' sunnah, ngala' lampa dâri ulama-ulama dhimèn. Kè Toha. Kè Toha Bergajam panèka ghulâ ngèdhing, para hadirin, para rabu, nalèkana ghi' masa penjajahan Belanda, Kè Toha Bergajam panèka ajhâzâ panjhâlin. Ajhâzâ panjhâlin, Panjhâlin sèttong ijazah dhing èpokollaghi ka Bâlândhâ andi' bobot 50 ton. Saèngghâ èghutè' sakonè' cèthak, theng, langsung robbhu, matè. Jhâ' 50 ton. Tapè panèka ta' langkong sapora Toha lambâ'. Mon Toha mangkèn ta' yakin ghulâ. Lha panèka para hadirin para rabu untuk menguatkan dakwah sehingga dengan demikian keberhasilan insyaallah. Panèka yang pertama. Jadi bukan hanya kearifannya, tapi riyadhahnya panèka bhuju'-bhuju' ghulâ bân panjhennengngan sangat mantap. Bukan hanya ilmunya, riyadhahnya bagus. Tong. Nomor dua, kearifannya. Arif dan bijaksana menghadapi masyarakat. Insyaallah, mon menghadapi masyarakat arif dan bijaksana, masyarakat sedikit demi sedikit akan tunduk. Tapè sènga' mon adâ'wa panèka lèbât kekerasan, lèbât kasar, napa polè bâdâ sella ca'-ngoca'èn, atantangan, bân èn-laènna, sulit untuk bisa diikuti dengan baik oleh masyarakat. Ponapa polè masyarakatta masyarakat pedesaan, Pak. Masyarakat pedesaan, masyarakat pelosok panèka jafwatul qalbi, ghâli atèna, orèngnga biyasana kerras, mèlana kèyaè mon ngadhebbhin masyarakat dâri pelosok kodhu ngastètè. Masyarakat pelosok panèka kerras, atèna ghâli, tersinggung sakonè', ngamok. Panèka masyarakat pelosok, ciri-cirinya. Mon lambâ' neng è Mekkasân, bâgiyân kadhâjâna. Bâgiyân kadhâjâna panèka jafwatul qalbi, kerras atèna, emosian, temperamental, apa-napa sabâb? Karena sulitnya kehidupan. Dhimèn Pamekkasan bâgiyân Pantura nyarèya pèssè 5.000, malarat satengnga matè. Dhimèn. Sehingga dengan demikian kondisi itulah yang mencetak karakter masyarakat. Mèlana kèyaè mon dhep-adhebbhân bân masyarakat awam ngastètè. Masyarakat awam panèka kadhâng can pangara terro ngormata kèyaè, kèng dârina awam, dârina budhu, ca' sala carana ngormat. Conto, neng è dâlem Al-Qur'an bâdâ sèttong ayat sè adhâbuwâghi dâlem Makassar, "Ikhla' na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka Nabi Musa, "Innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni, wa aqimis sholata li dzikri." Terros Allah madhâbu, "Anikhla'na na'laika innaka bil wadil muqaddasi tuwa." Bukka', Musa, duwâ' sandhâlla sampèyan, karena sampèyan ada di lembah Tuwa yang suci. Sehingga sandhâlla Nabi Musa èbukka', karena maso'a ka lembah Tuwa yang suci. Tuwa panèka nyamana lembah, nyamana lembah. Panèka maso'a ka ka'dissa' bân Allah Subhanahu wa Ta'ala pakon bukka' sandhâlla. Nah, mèlana berlaku dhimèn, nalèkana orèng acabis ka kèyaè, dâri jhâu la èbukka' sandhâlla. Èngghi napa èngghi? Samangkèn la ta' patè berlaku. Kadhâng bâdâ kèya orèng awam pelosok cabisa ka kèyaè, sandhâlla èbukka', tapè karna tako' èlang, ètèngtèng. Dhing la sandhâlla ètèngtèng, masyaallah. Karna orèng-orèng pelosok sandhâlla bânnya' abuna, alhamdulillah, ètegghu' bân tanang, abuna ngallè ka tanang, dhing la acabis ka kèyaè pas lut-nyambellut. Saè ajunan kèyaè sambi pa'-geppa' dâri budi. Alhamdulillah, Bu' Nyaè nemmo lako. Nyassa kalambhi sè ècapo' ghâddhâ'ân sandal. Panèka orèng awam. Lah, panèka yang ada seperti itu adalah di pesantren. Mèlana alhamdulillah, kaulâ cè' asokkor adâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, Pondok Pesantren Sabilul Huda dan lembaga pendidikan di sekitar, utamana neng è Bengkoning, insyaallah bendera sajân tèngghi. Amin Allahumma, amin Allahumma, Ngabâssaghi madrasana rapi. Lakar lampu panèka kodhu èadheppaghi. Nèka ghulâ ta' nangalè, jangan-jangan binè'an la molaè kabbhi. Nah, ghu ta' èngkarè sakonè', bânnya' korsè kosong. Dhâddhi ghulâ bangga ngabâssaghi lembaga neng è Bengkoning, termasuk neng è tempat panèka, insyaallah menunjukkan kesiapan untuk melayani putra-putri umat Islam. Bapak-bapak, Ebu, auliya utolabah, para wali santri, panjhennengngan kodhu pabânnya' sokkorra ka Allah. Pabânnya' sokkorra dâ' ka Allah, andi' pottra pernah neng è pesantren, andi' pottra endâ' asakola neng è madrasah. Apa-napa sabâb? Sèttong keistimewaan pesantren yang paling utama, kor la ana' bâdâ è pondhuk, sanajjhân ta' patè ngajhi, sanajjhân ta' patè atoro' ka tata tertib bân peraturan, ta' patè bânnè pas ta' atoro'. Sanajjhân abâk nakal sakonè', kor la bâdâ è dâlem pondhuk, insyaallah pottrana panjhennengngan aman. Insyaallah pottrana panjhennengngan tidak akan terhanyut dâ' ka ponapa nyamana kegiatan-kegiatan yang bersifat hura-hura. Kadhâng bâdâ atanya ka ghulâ, "Masa', Kè, mon ta' ngajhi pas bisa ollè èlmo?" Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, kor la bâdâ è pondhuk sanajjhân ta' ngajhi, ghulâ ajamin pastè ollè èlmo. Èlmo ponapa? Èlmo abâsân. Dhâddhi èlmo abâsân, santrè ngabâssaghi dâ' remma carana kèyaè dhing asolat. Ta' osa ngajhi. Kor la berjamaah neng è budina kèyaè, insyaallah ngaollè èlmo. Dâ' remma carana kèyaè dhing adhâ'âr, dâ' remma carana kèyaè dhing alumampa, dâ' remma carana kèyaè dhing kasokan, aghellâ', dâ' remma carana kèyaè. Èlmo-èlmo abâsân panèka sè sanget penting kaangghuy para santrè, saèngghâ sanajjhân ta' ngajhi, ta' patè ngajhi, kadhâng ta' patè ta'at ka peraturan, panèka ada suri tauladan dari para kèyaè, ada suri tauladan dari para masyayikh. Nah, uswatun hasanah panèka terros terrang lebih penting daripada mau'izah hasanah. Mau'izah hasanah peringatan parlo, tapi tidak ketinggalan contoh panèka palèng parlo. È pondhuk panèka sè bâdâ bânnè ghun ta'lim, tapi ada uswatun hasanah. Kèyaè molang faslun fi sholatid duha, pasal nerrangngaghi sholat duha, dhing bân-abân lagghu kèyaè ongghâ ka masjid, Allahu Akbar. Aberri' conto ka santrè, kaangghuy santrè bisa nèro sholat duha. Panèka keistimewaannya pesantren. Karena begitu contohnya salah, insyaallah hasèlla bhâkal sala. Mon contona sala, hasèlla bhâkal car-kalacèr. Ghulâ pernah ngèdhing carèta dhimèn. Nalèkana ghulâ bâdâ neng Tebu Ireng, panèka ngèdhing carèta dhâri para santrè senior, bahwa lambâ' panèka neng è Kediri, è Kediri panèka bâdâ sèttong pesantren, è Kediri panèka bâdâ sèttong pesantren, pesantren Jhâbâ'ân, sè mondhuk santrè Jhâbâ, ghun bâdâ kasorang dhâri Madhurâ. Dhâddhi, dhâri Madhurâ mondhuk neng pesantren Jhâbâ neng è Kediri. Alhamdulillah, sabulân pernah, 2 bulân pernah, akhèrra tombu pèkkèran sè rèng Madhurâ panèka. Engko' cè' terrona ngobuwâ ajâm neng è pondhuk. Bisa èkala' tellorra èjhuwâl sambi abisnis. Karna tang eppa' termasok kalangan fuqara masakin ta' andi' pa-apa, enca'na rèng Madhurâ panèka. Akhèrra amit ka kèyaè. "Assalamualaikum, Kiai." "Waalaikumsalam. Ada apa, Duro?" "Saya ingin mohon restu Kiai. Saya ingin melihara ayam. Ingin saya ambil telurnya dijual ke masyarakat karena ayah saya ndak punya apa-apa." "Oh iya, ndak apa-apa, Nak, ndak apa-apa," dhâbuna kèyaè. Saèngghâ sè santrè mellè ajâm 12 bighi'. Senneng. Karna senneng semangat, ngajhina semangat, sholat berjamaahna semangat. Èpasemangat bân bhindhârâ ajâm. Dhing la ollè sabulân ngobu ajâm, ghu ta' rèng ternyata pas sakè' duwâ'ân. Ajâmma duwâ' sakè', 10 sehat. Karna sossa ajâmma sakè', sholat berjamaah sengka, ngajhiyâ sengka. Noro'a kegiatan pondhuk ta' semangat. Anapa? Ajâm sakè' duwâ'ân. Akhèrra bân kiyaè parèksanè, "Duro, iya Kiai, ada apa Kiai? Kenapa kamu kok ndak pernah, jarang ikut kegiatan pondok, jarang sholat berjamaah, jarang ngaji?" "Maaf Kiai, ayam saya yang 12, dua ekor sakit Kiai. Tolong sambung doa Kiai. Mudah-mudahan ayam yang dua ekor bisa sembuh, bisa sehat kembali. Atau kalau tidak, saya mohon doanya Kiai, saya bacakan kepada ayam saya." Akhèrra kiyaè mungkin la abâk ponapa nyamana, abâk sengka sè alajâna rèng Madhurâ. "Ndak apa-apa, Jung, bacakan." "Bagaimana caranya, Kiai?" "Pegang telinganya kanan kiri pakai telunjuk, lalu dibacakan, èbâlâi du'a la sala." Ti' piti'. Nè' èkatè waras, endang waraso, nè' èkatè mati, endang matiyo. Sè rèng Madhurâ ta' ngartè. Jhâ' ghi' buru ollè 2 bulân mondhuk. Napa artèna? Ti' piti' jhâm ajâm. Nè' èkatè waras, endang waraso, mon bâ'na lakar la bârâssa dhuli bârâs. Nè' èkatè mati, endang matiyo. Mon bâ'na lakar la matèya, dhuli matè. Panèka kan kiyaèna ta' ghenna kèya nyamana bherri' du'a bân-sarombân. Tapè alhamdulillah, kayakinan sè mantep. Kiyaè panèka pas nyono' ka brumah, ka korongnga kandhângnga ajâm panèka, karna pondhuk lambâ' ngangghuy brumah. Nyono' ka brumah, sè duwâ' didekati, sè sakè' panèka ètegghu' kopèngnga sambi maca, "Ti' piti', nè' èkatè waras endang waraso, nè' èkatè sakit, nè' èkatè waras endang waraso, nè' èkatè mati endang matiyo." Bân kiyaè soro baca pèttong kalè. Ajâm aghulubuk parkana ètegghu' kopèngnga. Alhamdulillah, marè bâcaèn pèttong kalè. Ngallè ka sè sèttongnga èbâcaèn pèttong kalè, duwâ' ajâm, alhamdulillah, bârâs kabbhi. Anapa? Mungkin karna abu-ghulubuk olahraga. Pon. Ra-kèra ollè samènggu, kiyaèna sakè'. Nyarè obat ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', ta' nemmo, ta' endâ' bârâs. Maso' angin kèng akut. Maso' angin akut. Akhèrra kiyaèna karèna, dâ' remma carana, engko' ma' sajân sara, panas bâdân sajân sara. Akhèrra tombu pèkkèran, "Oh, santrè Madhurâ rowa mandhi." Anapa ma' ngoca' mandhi? Èberri' du'a bân-sarombân bârâs, mon ta' kèng orèngnga sè mandhi, can kiyaè. Akhèrra èolok, "Jung, Duro." "Iya, Kiai." "Saya sakit, Nak. Tolong, Nak, diobati." "Apa, Kiai?" "Terserah. Terserah sampèyan, Nak Duro, apa obatnya." "Baik, Kiai. Silakan masuk ke dalam kamar." Maso' ka dâlem kamar, pas ètegghu' kopèngnga. Kopèngnga kiyaèna kanan kacèr, pas ètegghu' sambi ngoca', "Ti' piti'." Panèka nyamana senjata makan tuan. Karena uswatun hasanahnya tidak bagus, suri tauladan yang diberikan tidak bagus, akhirnya suri tauladan kembali kepada yang ngasih. Abâli dâ' ka sè aparèng. Kiyaè panèka dhing la ngoca' ti' piti' panèka ngolkol la ghellu'. Sampè' pèttong kalè aghellâ', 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 dhing marè, alhamdulillah, bârâs kenna ojhâng. Lha panèka para hadirin para rabu, peranan uswatun hasanah di dalam membina, di dalam mendidik anak-anak para santri dan anak-anak kaulâ bân panjhennengngan. Conto dâri orèng seppo. Dâ' samangkèn terros terrang para hadirin para rabu, kadhâng orèng seppona sè jhân ngajhânin. Samangkèn para' bulân Ramadan, bânnya' pesantren ta' libur sanajjhân Ramadan, mulai Sya'ban Ramadan ta' libur, akhir Ramadan langsung libur. Ghellâ' panèka, alhamdulillah, bâdâ wali santri kalèma neng è compo', neng è nempan, maksa kaangghuy amit. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa?" "Abdhina ngamittaghi ana', Kèyaè." "Bâh, ma' èamittaghi jhâ' ta' ollè molè, tadâ' liburan. Liburan terakhir dhâggi' akhir Ramadan." "Ta' langkong ka'ènto, Kèyaè. Ka'dinto ana' ngancam mon ta' èbâghi molè, ca'èpon bulân Sabâl ambuwâi." Wah, jhâ' ma' cè' pènterra. Ana'na ta' kèra ngoca' sanèka, rèng towana sè malapaèn panèka, Pak. La mèlana parlo kasadaran dhâri wali, kasadaran dhâri orèng seppo. Terros terrang, para hadirin, para rabu, rèng seppo bânnya' lebbi ghâtè ka mobilla ètèmbhâng ka pottrana. Èngghi napa èngghi? Jujur, Pak, èngghi napa èngghi? Mon mobil pendhânan rèng larang. Kadhâng lebbi ghâtè ka bu'-obu'na mano' tèmbhâng bân ka pottrana. Ana' amit mangkata ka madrasah, ghubâ dâpa' atolè, polana teppa'an nyemprot mandi'in mano'. Sambi nyemprot. Ana' ngoca', "Pa', ko' mangkata ka madrasah, ta' atolè, ta' jâgâ bâlâ kanan." "Pat mangkat." Sènga', para hadirin, para rabu, tindakan dan perilaku seperti itu menyisakan dendam di hati anak. "Eppa' ta' peduli ka engko'," sènga', Cong. Seharusnya kadhi ponapa? Begitu anak pamit mangkata ka sakola'an, tolong sabâ' ghâllu prot-semprotta, jâgâ, bimbing pottrana, palèng sakonè' ater ghân bâng-labângnga paghâr, palèng sakonè'. Mon bhunten, ta' cè' jhâuna ater sampè' ka madrasah, toro'èn oca' dhing dâpa' ka madrasah. Sènga', Cong, yâ, bâ'en, Cong, harta kakayaan eppa' sè palèng aghungnga, sè palèng rajâna. Belajar paongghuwân, Cong. Insyaallah kata-kata panèka cekka' dâ' ka pottrana, ana' akan semangat. Èngghi napa èngghi? Oh, jhâ' rèng lakan leppa'an ta' patè terro. Bahkan kadhâng ana' omor 12 sabâ' ka pesantren, asoradhân mènta kèrèman sarong, ghuy mellèyaghi paghun èberri' sarong eppa'na. Adâ' dhing èangghuy ana'na ghulung nènga' bhântal ghuling. Bâdâ tadâ'? Ana' mènta tas, eppa' ngoca', "Kan ghi' bâdâ, Cong, tassa, Cong." "Bâdâ, Pa', jhâi'." Lha, panèka salah satu contoh. Jadi, tidak cukup anak itu disuruh, tapi anak itu harus didorong semangatnya. Nah, insyaallah mon la èdorong semangatta, pamaso' kellas sèttong, ongghâ kellas duwâ', ongghâ kellas tello', ongghâ kellas empa', akan bisa dilihat hasilnya. Dan ghulâ, para hadirin, para rabu, ta' sempat molang ana'. Sanajjhân ghulâ andi' bâdâ pesantren è compo', bâdâ madrasah è compo', tapè ghulâ ta' sempat molang ana'. Karna molang santrè bân molang masyarakat, molang syahadat bâlâ kanan ka ana', ta' sempat. Ghulâ terro jawaban sè jujur, ra-kèra pa'-bapa', auliya uttalabah, para wali santrè, wali murid, pernah napa bhunten molang syahadat ka pottrana? Hah? Pernah? Sènga' jhâ' lècèk, Bu. Sampèyan mon lècèk ka ghulâ, mènta sapora usaha ka nempan. Lowang bensin. Pas ghi' lowang amplop. Insyaallah malarat nyarè orèng seppo sè latèn molang ka ana', "Ayo, Cong, asyhadu an la ilaha illallah," bhunten. Napa polè nonton kulhu? Napa polè nonton Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, bhunten. Alhamdulillah, jasana madrasah, kalowar kellas ennem bisa èoladhin akhlakka. Kalowar kellas ennem bisa èoladhin sholatta. Kalowar kellas ennem bisa èoladhin carana maos Al-Qur'an bân èn-laènna. Panèka jasa madrasah dan pesantren kaangghuy ghulâ bân panjhennengngan. Alhamdulillah, kalabân bâdâna madrasah bân pesantren, eppa' bân embu' tidak terlalu sibuk kodhu ngajhâr-ngajhârin ana'. Padahal tugas molang ana' panèka sebenarnya orang tua, eppa' bân embu', kèyaè namong katampèyasan. Dhâddhi kèyaè panèka namong menerima amanah dhâri rèng seppo. Kèyaè ta' andi' kewajiban molang pottrana panjhennengngan. Anapa sabâb? Karna Ana'na rèng laèn. Tapè karna narèma amanat dhâri orèng seppo, maka kèyaè, para ustad, molang pottrana panjhennengngan. Alhamdulillah, kaulâ parlo maènga' sen-messen dâ' ka para ustad. Panjhennengngan ustad nalèkana molang santrè, nalèkana molang morèd, ta' langkong jhâ' lè-tolèyan, paèkhlas karna Allah. Èngghi napa èngghi? Jhâ' lè-tolèyan, paèkhlas karna Allah. Bâdâ HR, alhamdulillah. Tadâ' HR. Panèka nyamana èkhlas. Nèka pessen ghulâ ka ustad. Bânnè ka wali murid. Wali murid laèn marèna bâbâ. Dhâddhi pessen ghulâ ka ustad, molang santrè, molang morèd, èkhlas karna Allah, jhâ' lè-tolèyan ka ghâji, jhâ' lè-tolèyan ka HR. Karna molang la cokop abit, ollè 3 taon, 5 taon, sampè' ollè sertifikasi, alhamdulillah, sokkorèn ka Allah. Tapè jhâ' terlalu mengharap itu, mengharap rahmat dari Allah. Nèka pessen ghulâ kaangghuy ustad. Pessen ghulâ kaangghuy para wali murid, para hadirin, para rabu, mon terro barokaah èlmona ana', mon terro barokaah akhlakka ana', palambâ' ka ustadda. Alhamdulillah. Mon lambâ' ka ustadda, bhâghus ka ghuruna ana', insyaallah barokah, Pak. Insyaallah barokah. Bahkan neng è dhâlem sèttong syair èdhâbuwâghi, "Laqad haqqa an yuhda ilaihi karamatan li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami." Laqad haqqa an yuhda, demi sungguh hak, an yuhda ilaihi karamatan, kaangghuy ustad èparèngè karamatan karna kamoljâ'ânna ustad, èparèngè dâ' remma, li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami. Molang sahuruf èatorè 1000 dirham. Panèka pegangan wali santrè, pegangan wali murid, peganganna orèng seppo. Dhâddhi, peganganna orèng seppo palambâ' ka ustad, palambâ' ka madrasah, palambâ' ka pesantren, palambâ' ka kèyaè. Peganganna ustad, paèkhlas. Ghântheng mon panèka ajhâlân, Pak. Ghântheng. Kèng ghun karo terros terrang, sè bânnya' samangkèn wali murid cercer. Ta' langkong sapora, sapora, Pak. Sapora sè bânnya'. Kaulâ cè' terrona onènga. Malem samangkèn panèka haflatul ikhtibar, ra-kèra bâdâ sombhângan napa bhunten? Bâdâ, Ustaz. Sobu. Sombhângan bâdâ, bâdâ. Bâdâ. Saponapa? Pon, kaulâ ta' harus ngurusè. Kèng ghun karo kaulâ akan sekedar memberikan perbandingan. Kaulâ akan memberikan perbandingan, panjhennengngan dhing sèttong tempo entar ka Sorbhâjâ. Sèttong tempo entar ka Sorbhâjâ, kadhâng andi' kretek maso'a ka kebbhun binatang. Kadhâng andi' kretek terro maso'a ka kebbhun binatang. Kaulâ tanya ka panjhennengngan, orèng mon maso' kebbhun binatang majâr napa bhunten, Pak? Parampa, majâr napa bhunten? Majâr napa bhunten, Bu? Majâr, alhamdulillah. Bârâmpa, Pak? Insyaallah ra-kèra 50.000. Majâr ka kebbhun, maso' ka kebbhun binatang, majâr. Bârâmpa? Insyaallah 50.000. Palèng modâ 20.000. Palèng modâ. Tidak mungkin 10.000. Nalèkana majâr 20.000 maso'a ka kebbhun binatang, dâpa' ka dâlem kebbhun binatang, napa sè èpangghi'in bân sampèyan, Pak? Sè èpangghi'in ketthang, sè èpangghi'in Mothak atabâ monyèt. Èngghi napa èngghi? Sè èpangghi'in olar, majâr 20.000, katemmo bhâreng ketthang. Alhamdulillah. Artèna ponapa, para hadirin, para rabu? Mon ghulâ bân panjhennengngan ri'-bâri'in ghulâ 2 arè sè tapongkor ka Palengnga'an Dâjâ, Pa'. Palengnga'an Dâjâ panèka semma' bân Bulmatet, semma' sareng Karang Pènang. Daerah pelosok, jhâlânna sara, bânnya' roma ko'-rongko'. Ghulâ atanya, sampèyan hadir haflatul ikhtibar mangkèn, bâdâ sombhângan napa bhunten? Bâdâ. Sanapa sombhângnga? 350. Wih, termasuk bagus, para hadirin, para rabu. Neng wilayah Palengnga'an Dâjâ, daerah pelosok, roma bâ'-jhubâ', jhâlânna sara, sombhângnga 350. Kèng ghi' kala ka kebun binatang. 350 panèka kala ka kebun binatang. Ma' bisa kala? Coba 350 bâgi 360. Karena sataon bâdâ 360 arè. Berarti bân arè sampèyan majâr sanapa, ghânèka tèngghu ollèna bâgiyân. Coba ta' langkong saporana. Ra-kèra mon 350 bâgi 360 sanapa, Cong? Kènto? 1.000 ta' dâpa', Sar. Berapa? Hah? Taufik. 900 rupiah saarè. Alhamdulillah, ta' dâpa' 1.000. 900 rupiah saarè, alhamdulillah, ta' dâpa' 1.000. Artèna ponapa, para hadirin, para rabu? Mari kita mengaca apa yang didapatkan oleh anak kita, sareng bagaimana dan apa perjuangan dari orang tua. Panèka mon èbhândhingngaghi dâ' ka kebun binatang, mon èbhândhingngaghi ka toilet. Toilet neng è terminal, sakalè maso' toilet majâr saponapa, Pa'? Majâr 2.000. Sakalè toilet majâr 2.000. Mon saarè maso' ka madrasah majâr 2.000, berarti sabulân harus membayar 600.000. Panèka arghâna padâ bân toilet. Èngghi napa èngghi? Tapè para hadirin, para rabu, itu idealismenya seperti itu, idealnya seperti itu. Nah, cuman karena kemampuan wali murid bhidhâ antara sèttong bân sè laèn, palèng sakonè' nalèkana panjhennengngan nyabâ' pottra, palèng sakonè' ollè sabulân 2 bulân urus ka ustad. Kadhi ponapa, Ustad, ana' abdhina? Alhamdulillah, maso'on ta' pernah tobâng, salat berjamaah neng dâ'-adâ'. Panjhennengngan selaku wali murid, selaku wali santrè, pabânnya' asokkor ka Allah. Mator sakalangkong ka ustad, sakalangkong ustad, 1.000 sakalangkong, 1 juta sakalangkong. Enca'na ustad ta' apèkkèr, tekka' 1 juta mon ghun sakalangkong, dhu kennèng ghâbây apa? Èngghi napa èngghi? La panèka bâdâ parotangan, para hadirin, para rabu. Karena pesantren dan madrasah panèka yang mengantarkan anak-anak kita. Para hadirin, para rabu, sè terakhir, nalèkana ana'-ana' ghulâ bân panjhennengngan jadi orang yang punya ilmu, andi' akhlak, bisa ngajhina teppa', bhâjângnga saè, maca kètab sakadâr bisa, ta' langkong jhâ' juwâl modâ. Jhâ' juwâl modâ, tapè juwâl larang. Èngghi napa èngghi? Juwâl larang, jhâ' juwâl modâ. Ana' santrè nyarèyaghi pendamping santrè. Panèka penting, kadhâng andi' ana' binè' kalowaran pesantren, nyarèyaghi lakè sè bânnè kalowaran pesantren, saèngghâ ilmu yang diperoleh di pesantren akan menguap. Ilmu sè èkaollè neng pesantren bhâkal èlang. Anapa? Pendampingnga ta' teppa'. Èngghi napa èngghi? Bahkan mon parlo, Pa', tolès è adâ'na roma, è adâ'na bâng-labâng, "Barang siapa yang mau melamar anak saya, syaratnya satu, tahajud dan duha tidak ketinggalan. Nomor dua, hafal Alfiyah. Nomor tiga, bisa baca kitab Ihya Ulumuddin." Ghulâ yakin, insyaallah sataon, 2 taon, 3 taon, 4 taon, 5 taon, tadâ' lancèng maso'. Anapa? Persyaratan berrâ' ghâllu. Jhâ' pan tokang landhu' nyarè manto sè bisa afal Alfiyah, dhu ka'emma. Tapi jangan lupa, para hadirin, para rabu, petunjuk Kanjeng Nabi. "Idza ja'akum man tardhauna dinahu fazawwijuh." Adhu, la kol 10. Insyaallah, kaulâ marèn ka Sorbhâjâ, kan. Lagghu' bâdâ kawâjibhân neng Keputran. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Idza ja'akum man tardhauna dinahu fazawwijuh." Mon dâteng orèng sè èkaridho'è aghâmana, wa khuluqahu bân akhlakka, fazawwijuh, pas pakabin. Artèna mon bâdâ lancèng alamar pottrana panjhennengngan, aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus, jhâ' tangghing, Pak. Langsung serraghi. Pèlè, Ustad, napa sè towa'an, napa sè ngodâ'ân? Èngghi napa èngghi? Yang dipandang dua, keagamaan bân keakhlakan. Ah, ta' osa ghellâ' bisa maca kitab Ihya Ulum, ta' osa. Dâremma carana? Cokop keagamaan. Conto, nalèkana ana' dâteng ghu-lagghu, nalèkana lancèng bân rèng towana dâteng ghu-lagghu alamar pottrana sampèyan, kabâlâ ka lancèngnga, "Cong, dhâggi' kol 5 sorè abâli polè, Na'." "Bâdâ ponapa, Pa'?" "Poko'na bâli polè, bulâ bâdâ parlona ka dhika." Dhing ana' dâteng kol 5 sorè, pakalowaren kopi, pakalowaren jhâjhân sambi dântè' maghrib. Dhing la maghrib, nah, lancèngnga sè alamar ana' ghellâ' soro adzan. Artèna bâdâ tèsan kèya. Mon paadzanna alo-calallo, Allahu Akbar, Allah. Nyo'ona sapora jhâ' tarèma, Pa'. Tapè mon paadzan-adzan Mekka, "Hayya 'alas shalah." Terros sowarana tèngghi, nyaman. Hah, beri nilai adzan 100. Karena adzan, adzan model Mekka. Dhing la akompol kabbhi, dzikèran, sholat berjamaah. Lancèngnga soro ngimamin, maddhâna ghi' dhiyâ ngimamin. Sambi èdingngaghi bân rèng seppona. Panèka carana nèngghu ghân ka'imma aghâmana, tèngghu neng sholatta. Mon sholatta teppa', insyaallah sè laèn noro' bunte'. Dhâddhi mon ngimamin nyaman, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Èbâsaghi nyaman, ènca'na rèng towana, "Adhu, ma' merdu sowarana." Rèng towana tertarik, mulai tergerak atèna. Rakaat kedua, teppa' maca sorat, teppa' ka sorat sè rawan. Napa? "Qul ya ayyuhal kafirun." Alèng-lèng-lèng dâpa' ka budi, nyarè lakum dinukum ta' ètemmo. Adâ' teppa' ka cokka. Para hadirin, para rabu, panèka artèna ponapa? Ta' langkong sapora, sè ècèk bânnè ghun compo'. Compo' parlo ècèk, parlo. Mèlana kaulâ serrèng ngoca'aghi neng pangajiân, ngèrèng, ta' osa lil-dalil, ta' osa, cokop ngangghuy pèkkèran sehat saos. Ra-kèra panjhennengngan, Pa'-bapa', ompamana katamoyan lancèng kaduwâ, sè sèttong ngèbâ sepèda èngkol, afal Alfiyah, bisa maca Ihya, duha tahajjud tidak ketinggalan. Kèng ngèbâ sepèda èngkol. Nomer dua, ngèbâ Mercy terbaru harga 3,5 miliar, kèng ta' abhâjâng, ta' bisa ngajhi Qur'an. Jujur, Pa', èngghi. Mon panjhennengngan èpatabârin, ra-kèra mèlè èngkol napa mèlè Mercy? Paranyèng, èngkol napa Mercy? Lakè'an jujur. Mercy. Jujur kèng ta' lebur. Binè'an rè lècèk rè. Èngkol. Lècèk. Anapa ma' lècèk? Binè'an panèka palèng cerrè', Pa'. Èngghi napa èngghi? Palèng cerrè', ma' ètemmo jhâ' cerrè'. Mon pèssè la kadhung maso' ka dompètta rèng binè', jhâ' arep kalowar ta' bisa. Lerres èngghi. Pas ngoca' sepèda èngkol. Tanya'aghi polè, Bu, Mercy napa èngkol? Kaulâ adu'a panjhennengngan mon mèlè Mercy, mandhâr ollèya manto sè ta' abhâjâng, sè ta' bisa ngajhi Qur'an, kèng andi' Mercy. Ayo. Èdu'aaghiyâ bân ghulâ. Mon bu-ibu adu'a èngkol, mandhâr andi'â manto sè ghun andi' sepèda èngkol, tapè afal Alfiyah. Bisa maca kètab Ihya Ulumuddin. Tanya'aghiyâ polè. Mon sala sè ghellâ' ralat. Ra-kèra mèlè èngkol napa sepèda? Napa Mercy, Pak? Pagghun, maksa. Ontong panjhennengngan ta' atanya ka ghulâ. Mon panjhennengngan atanya ka ghulâ, "Mon sampèyan napa, Kè?" Ghulâ jujur, padâ ta' mèlè. Padâ ta' mèlè. Anapa ma' padâ ta' mèlè? Ghulâ bân panjhennengngan adu'a, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Nyo'on ka Allah è dhunnya saè, neng akhèrat saè. Nyarè sè afal Alfiyah, kèng mon dhi'-andhi'in ghun èngkol sara ghâllu. Èngghi napa èngghi? Yâ, mon ta' nemmo polè, kennèng jâ-kajâ, Pak. Nèka kaangghuy nèngghu kaagama'anna, lihat sholatnya. Kaangghuy nèngghu akhlakka, mon orèng lambâ' biyasana èberri' dhâ'âr. Dhâddhi, mon orèng lambâ' panèka ètèngghu akhlakka dhâri pangakanna. Cara makan seseorang adalah gambaran pribadi dan karakternya. La ngoddi oladhin, mon bâdâ orèng pangakanna abus-dâlibus, kalakowanna abus-dâlibus. Wah, è tengnga bâdâ sè ghu-ongghuwân, ma' iyâ ongghu, wah. Mon bâdâ orèng pangakanna abutèran, kalakowanna ta' bèrès. Tapè mon bâdâ orèng pangakanna on-laon, ta' abutèran, pellan-pellan, ta' abus-dâlibus, buh, ghâghâ' kan. Dâremma carana marè ngimamin maghrib sadhiyâin dhâ'âr, Pak. Lancèng sè alamar potto sadhiyâin dhâ'âr. Kadhibi'ân, jhâ' adhâ'âr abhâreng bân kalmattowana, jhâ' parèngè dhâ'âr, pangorokna sabâ' dhi tèmor, pèrèngnga sabâ' dhi tèmor, è adâ'na pèrèng berri' ko' kerrèng, pèngghir ko' kerrèng berri' terrong, pas neng è paddhu bârâ' rèya berri' lèmpa, ghuringnga atè, satè. Anapa? Nèngghu akhlakka. Pas atorè kalmantona sambi cornè è budina labâng, mon ngakan panèka kanan kacèr napa polè atèngka ka jhâuna ngala' jhuko'. Atèngka ka bârâ' dâjâ ngala' jhuko'. Ampon la, ta' kennèng kapolong panèka. Èngghi, panèka tuntunan Kanjeng Nabi, Pak. Tuntunan Kanjeng Nabi. Nasè'en ngabi' saparo pangoroghân. Akalèngka dâ' bârâ' dâjâ nabâng satè bhâreng ghuringnga lèmpa. Panèka bahaya. Tapè mon ècornè pangakanna on-laon, tennang. Alhamdulillah, nasè'en ta' abutèran, nasè'en tadâ', kowana tadâ'. Pellan. Panèka insyaallah tongghâlla sè ghellâ'. Kèng laèn cara. Sè nomer duwâ' panèka nyamana pellan tapè pastè. Pastè napa? Pastè ghemmet. Anapa, Mat? Sènga' panèka serius, Pak. Sanajjhân ghulâ sambi aghellâ' serius. Karna lakar bimbinganna Nabi. Dhâbuna Nabi, "Mon bâ'na ngakan, sammillah." Maca'a bismillah. Tapè mon bâdâ orèng ngakan ta' maca bismillah, panèka ta' ngèrèng tuntunanna Kanjeng Nabi. Kemudian sè nomer duwâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kul biyaminik." Makanlah engkau pakai tangan kanan. Mon bâdâ orèng ngakan kanan kacèr, tidak mengikuti anjuran Nabi. "Wa kul mimma yalika." Bân adhâ'âr sampèyan dhâri bhârâng-bhârâng sè neng èddi'in sampèyan, jhâ' alarpa' ka jhâu. Dhâddhi, mon neng èddi' ko' kerrèng, ta' apa-napa ko' kerrèng. Ko' kerrèng panèka justru sehat, para hadirin, para rabu. Lha, panèka artèna, anak-anak kita carikanlah pendamping. Mon anak kita lakè', carikanlah tunangan perempuan yang juga sama kualitas keagamaan dan akhlaknya dengan anak kita. Insyaallah ghântheng, Pak. Insyaallah ghântheng. Ta' dhâddhi cobâ di dalam rumah tangga. Palèng sakonè' mon ana' abhâjâng nyarèyaghi bhâkal sè abhâjâng. Ta' èngghi, Bu? Tèdung, Bu. Palèng sakonè' mon ana' abhâjâng nyarèyaghi bhâkal sè abhâjâng, èngghi, Bu? Tapè ta' langkong sabhâligghâ, mon ana' ta' abhâjâng, jhâ' nyarèyaghi bhâkal sè abhâjâng, nyarèyaghi bhâkal sè padâ ta' abhâjângnga. Anapa? Akor. Akor panèka ta' mastè bhâghus, para hadirin para rabu. Kan bâdâ ta' langkong, Pa', sapora. Kadhâng sè binè' èteggor bân sè lakè', "Lè', ma' molaè tellat, Lè', bhâjângnga." "La dinah, Ka', jhâ' rus-urusan, mon ghun masalah tellat, sè pentèng abhâjâng." Ètèmbhâng bân atokaran, wa' todus ka tatangghâ è tèmor, 30 taon akabin ta' èkèdhing tokarra. Iyâ, ma' èkèdhinga tokarra, jhâ' rèng padâ jhubâ'ân. Sè lakè' ta' abhâjâng, sè binè' ta' abhâjâng, napa sè èkatokar? Sè lakè' ta' bisa ngajhi Qur'an, sè binè' ta' bisa ngajhi Qur'an, akor. Orèng ghilâ sè èkoca' ghilâ mon apolong bân rèng bârâs. Lho, èngghi napa èngghi? Orèng ghilâ sè èkoca' ghilâ mon apolong bân rèng bârâs. Coba panjhennengngan entar ka Sorbhâjâ. È Sorbhâjâ bâdâ rumah sakit jiwa Menur. Entarè ka'issa. Mon orèng ghilâ binè' apolong bân rèng ghilâ binè' neng Menur, lè'-sellè', Pa'. Akor. Dhâddhi mon rèng ghilâ padâ ghilâna, Mèlana jangan sering mengatakan, "Wa' jhu tèmor 40 taon berumah tangga ta' pernah atokar." Belum tentu baik. Mungkin lakar teppa' ka padâ jhubâ'ân. Jhâ' sampè' kadhâruwi, èngghi napa èngghi? Panèka para hadirin, para rabu, sehingga dengan demikian anak kita belajar di sekolah, anak kita mondok di pesantren, keluar dari sekolah, keluar dari pesantren, biar berlanjut ilmu dan akhlaknya, carikan pendamping yang memang seimbang. Insyaallah, para hadirin, para rabu, manabi panèka dilaksanakan, insyaallah kita punya bakat untuk mempunyai anak soleh-solehah. Amin, Allahumma. Para hadirin, para rabu, panèka sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.